Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Sebanyak 58 peserta kafilah MTQ Banjarmasin menjalani pemusatan latihan atau training center salawas 5 hari untuk mengikuti MTQ ke-33 tingkat Provinsi Kalimantan Selatan di Kabupaten Tanah Bumbu. Pemerintah Kota Banjarmasin sangat mendukung kegiatan pelatihan ini sebagai upaya untuk memotivasi wan meningkatkan semangat dalam belajar Al-Quran. Sebanyak 58 peserta kafilah MTQ Banjarmasin menjalani pemusatan latihan atau training center selawas 5 hari untuk mengikuti MTQ ke-33 tingkat Provinsi Kalimantan Selatan di Kabupaten Tanah Bumbu. PLT Wali Kota Banjarmasin, Hermansah, didampingi perwakilan dari Kemenag Banjarmasin wan bagian Kesra Setdako Banjarmasin, serta bubuhan pengurus LPPTQ Banjarmasin membuka kegiatan ini di Hotel Pop Jalan Jok Mentaya, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Senin 5 Oktober 2020. PLT Wali Kota Banjarmasin, Hermansah, wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, pemerintah Kota Banjarmasin sangat mendukung kegiatan pelatihan ini sebagai upaya untuk memotivasi wan meningkatkan semangat dalam belajar Al-Quran. Menurut Hermansah, pelatihan ini kada hanya sekedar untuk persoalan menang atau kalah, namun mengajarkan kepada kekanakan agar lebih giat membaca Al-Quran. Hermansah berharap kepada seluruh peserta atau kafilah agar terus mensyiarkan ayat suci Al-Quran di mana pun wan kapan pun, termasuk wayah perhelatan MTQ nanti. Hari ini kita dimintakan oleh panitia training center untuk MTQ Provinsi Kalimantan Selatan yang akan dilaksanakan di Tanah Bumbu tahun 2021. Dalam rangka MTQ ini perlu ada persiapan-persiapan, termasuk hari ini adalah training center. Nah, ini kita berharap para qori-qoriah yang nanti berlaga di Tanah Bumbu jangan sampai nanti menggunakan qori-qoriah yang di luar Kota Banjarmasin, yang mewakili Kota Banjarmasin. Itu yang pertama. Yang kedua, ajang MTQ ini kan bukan mencari siapa yang menang, siapa yang kalah, tetapi bagaimana kita mensyiarkan Al-Quran ini di dalam MTQ itu bisa lebih mendunia lah, lebih. Sementara itu, Kabag Kesra Sekretariat Daerah Banjarmasin, Isa Ansaudi, berharap pemusatan pelatihan untuk mempersiapkan peserta di MTQ ke-33 Provinsi Kalimantan Selatan di Kabupaten Tanah Bumbu pada April 2021 nanti bisa menjadi semangat wan motivasi kepada seluruh kafilah dalam mempertahankan gelar juara umum nang keempat kalinya. Pada hari ini kita mengadakan kegiatan pemusatan latihan atau training center untuk kafilah Kota Banjarmasin MTQ di tahun 2021 di Kabupaten Tanah Bumbu. Pada kesempatan ini kami memanggil 58 orang peserta untuk mengikuti training dan ada 23 pembina termasuk juga pelatih untuk memantapkan keinginan kita untuk dapat menghasilkan hasil yang terbaik untuk MTQ yang akan datang.